Москох кхаьчча, Нохчийчу ваха новкъа ваьлла Европан кхеташонан парламентан ассамблеян векал Швабе Франк. Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думехь и цхьаьнакхетта арахьарчу гӀуллакхийн комитетан куьйгалхочуьнца Слуцкий Леонидца. Кхо де къастийна Швабена Нохчийчохь даккха. Цхьана декъана цуьнан хаа лаам бу, махкахь мел маьрша бу стеборшалле лорах боьхна нах. 2017-чу шарахь керлачу газето хаам баржийра Нохчийчохь хӀаллакбина дуккха а сексуал дозанех хедда нах аьлла. Нохчийчоьнан администрацино харц дира иза. Бакъ ца дира Оьрсийчоьнан талламан комитето. БуьргӀи тӀехь Техов Вадим шена тешаме яц аьлла урс диттина шегахь марехь хиллачу Гагиева Регинина. 22 шо кхаьчна Гагиева шен балха тӀехь компьютер туьканахь хилла, Техов иза йолчу веача. Видеотергам камераш гойту цо зудчунна уьттазза логах урс тухуш. Гагиева дуьхьало ян гӀиртина, амма лара ца елла. Цкъачунна лоьраша медицинан гӀирсаца дийна латтош ю Гагиева. Хиндолчух ала ца хӀуьттуш. Техов лаьцна полицино. Еарин буса Якутехь лаьцна дӀавигина Путин Кремлера эккхо араваьлла, Москох некъ эцна воьду шаман Габышев Александр. Иркутск мехкан дозанерчу Выдрина юьртахь буьйса йоккхуш хилла шаман, цуьнан Ӏойла йолчу масех машен еача, туьтмаьжигашкахь болчу наха шен йийбар духар чохь лелош йолу гӀо долкхах цхьаьна иза дӀавигина меттиг хууш яц. Гинчара баржийначу хаамца Габышев лаьцнарг полицих хила тарло. Экстремизм яржош йолу юкъаралла кхолларна олучу низамца иза маршонах ваккхархьама. Генарчу малхбален некъаш тӀехула ах шо дара Якутин шаман Габышев Александр гӀаш Москох кхача араваьлла. Цо бахарехь, Оьрсийчоьнан президентах жин доьлла, и хьал шаманийн бен листалур дац. Кремл чуьра Путин араваккха воьдуш ву ша олура Габышевс. Ши бутт хьалха иза Чита кхаьчча, цо арабаьккхина некъ къобалбеш, гуламе велира меттигера 700 вахархо. Алсам керланаш довза а, ган а шун йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.